Oh, Mom, I'm so sorry, but we don't know any more Gaelic. We forgot it all. Tiugainn a-nìos, tiugainn a-nìos. Thigibh, thigibh. A sheanmhair. A bheil Gàidhlig agaibh? Tha. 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 Paddy O aig an sgoil-bheag, Paddy O aig an sgoil-bheag, Paddy O.